Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Salmo 55, bersikulo 22. Ikamangmo dagiti parikutmo iti Apo, ket ikaluyannakanto. Dina ipalubos a maparmek ti naimbag a tao. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apo, adtoykami a sangapamilia. Agdaydayaw ken agyamyaman gapu kadagiti nabuslon a paraburmo kadakami. Kanayon kadi nga isurom kadakami ti sipupuso nga agdayaw ken agyaman kenka. Gapu ta naggapu amin kenka dagiti adu ken nabuslon a parabur a maaw-awatmi. Ket sapay la koma ta agtultuloy dagitoy. Ket ikarimi met nga agbalinkami a nasayaat kadagiti tattao nga agkasapulan. Amen. Nalpaskayo kadin a nagkararag, Tatang? Wen, Marian, anakko. Ket dakayo, nalpaskayon a nagkararag? Nalpaskami metten, Tatang. Ala ngaruden, mapantayon. Rummuartayon ditoy simbaan. Ala, umaykayon. Ket gapu ta nabuslon manen ti naapittayo ita, intay mang-restaurant. Ay, ket wen a, lakay. Sige, mapantayo iti restaurant. Pasikat ketdi dagita a kaarruba, a. Di pay la ket mapiste amin dagiti mulada tapno awanen ti maikaritda. Ay, suronkon. Ania kadi manen aya ti pagpupudotam, lakay? Apay kadi manen a tumanabutobka ditoy arubayan? Kasano a diak makasuron? Nakakarkarit dagita a kaarruba. Uray koma no diak ammo a padatayo met laeng a mangurkurangis. Da kadi manen Vincent ti dakdakamatem? A sino pay koma? Isuda laeng met ti palangguad ditoy lugartayo. Apay aya a napudot a kanayon ti ulom kadakuada? Awan met ar-aramidenda kenka a madi. Ania nga awan? Kanayonda nga ipasikat a nabuslon a kanayon ti apitda. Ay, lakay, panunotmo la dayta. Nagsingpetto pay ti pamiliada. Sika la ngamin ti ayan ti parikut. Ay, basta! No maikkanak iti gundaway, balsek dagita a tattao! Dayta ti saanmo nga ar-aramiden, Abelardo. Agpanunotka ketdi iti nasayaat. Saan ngamin a dayta lattan apalmo ti agari kenka. Ay, basta! Awan makalapped iti kayatko nga aramiden! Kitaem, sita, baket. Napintas manen ti rubbuat dagiti mulata. Wen ngarud, lakay. Sigurado, nabuslon manen ti maapittayo. Banag a rumbeng laeng a pagyamanantayo iti Apo. Wen a, kasta ti rumbeng. Gapu ta isu ti pagtataudan ti amin a parabur a maaw-awattayo. Hustoka, baket. Adtoy ti pala ken bareta. Kitaek man no ania ti aramiden daydiay a Vincent gapu iti aramidek idiay talonna. Ne, apay dagita pala ken bareta, lakay? Papanam aya ket rabrabiin? Kua, adda la mapanko isimpa idiay talon, baket. Sige. Mapanakon, tapno agawidak met la a dagus. Abelardo! Sadino a talaga aya ti papanam? Abelardo! Ay sus, sabalin sa metten ti pampanunoten ti asawak. Ti nasayaat, surotak. Talaga a sabali ti agparparikna kaniak. Adtoyta, nalayosen dagiti mula ni Vincent. Isu ketdin ti kanayon nga agsusuerte. Naglaingen ngay. Kitaek man no ania ti aramidenna apaman a makitana ti kataltalonanna. Kunakto pay ket nga adda manen kalokuan nga aramidem. Ania ti ar-aramidem ditoy, Marta? Apay a sinurotnak? Gapu ta nagparikna kaniak nga adda sabali a pangpanggepem. Unayka metten, Abelardo. Saanka kadi a mabuteng iti kastoy nga ar-aramidem? Kasanon no maduktalanda dagiti kalokuan nga ar-aramidem? Oy, oy, psst! Sumardengka, a. Didanto pulos maammuan a siak ti akin-aramid iti daytoy. Ha! Kitaem, a. Nalapunosen. Sigurado a malungsot amin dagiti mulana a nateng. Oy, oy, Marta. Ibagbagak kenka, a. Dimo gamden ti agsao no dimo kayat a madaksanka kaniak, ha? Ania? Ala, agarmusarka pay, sakbay a mapanka idiay talon. Agyamanak, baket. Naimbag la ketdin, a, ta nagagetka nga asawak. Pasablogannak manen. Ala ketdin, mangankan. Aggiddankaminton a mangan iti anakta inton makariing. Pudno met ti ibagbagak, a, baket. Sige ngarud. Manganakon. Ta masapaak a mapan idiay talon. Masapul ngamin a madalusan. Gapu ta adun ti agtubtubo a ruot. Ala ngaruden. Inton maparubbuatak ti anakta, umaykanto tulongan. Siak ti makaammo, baket. Kabaelak a dalusan ti talonta. Isu nga uray saankanton nga umay, tapno saanka unay a mabannog. Basta, umayakto, ta tulonganka. Addaakon, baket. Ay. Ne, apay ngay a kasta ti langam a nagawid? Awanen, baket. Sigurado a malungsot amin dagiti mulak a nateng. Ne, ania ti napasamak? Nasakit nga angaw daytoy, baket. Adda nangpalayos kadagiti mulak manipud iti irigasion. Ania? Ngem, amangan no adda pay met mabalin nga apiten. Ala, mapanta, ta inta apiten. Ay sus, agkurangan a ti pagmatrikula ti anakta. Sapay kasapulanta ti kuarta. Patibkerem ti riknam, baket. Mamatiak nga adda ti Dios a mangtulong kadatayo a pinarsuana. Unay metten ti pada a tao. Ay, Diosko, tulongannakami nga agbalin a natibker kadagiti amin a pannubok. Ay, unay metten a kinaranggas ti pada a tao, anakko. Nadadael aminen dagiti mulmulam a dandani koman maapit. Wen ngarud, nanang. Sapay umadanin ti panagbayad ni Marian nga apokoyo iti matrikulana. Sigurado nga agkurang ti bassit a naurnongmi. Ay, adda kaasi ti Dios, anakko. Ikamangmo kenkuana dagiti amin a pakarikutam. Ket mamatiak, ipaayna amin a kasapulanyo iti pamiliam. Wen, nanang. Kasta talaga ti aramidek. Mamatiak nga awan ti saan nga ipaay ti Dios, basta napasnek ti panagkiddaw. Hustoka, anakko. Adu dagiti umapal unay kenka. Ngem mamatiak a didanto agballigi a mangperdi iti pammatim. Nanang, diak itulok a dagitoy a pannubok ti mangdadael iti pammatik. Patiek, nabusbuslonto manen ti parabur ti Dios gapu iti kastoy a nakapay-an dagiti mulak. Nanang, ammok a nadadael dagiti mulatayo. Ngem masapulkon ti pagbayadko idiay pagadalanmi. Masapul a makabayadak iti matrikula tapno makaeksamak. Diak ammo, anakko. Urayenta ni tatangmo. Napan nagdiskitar iti pagbayadmo. Sapay la koma ngarud, ta adda masapulan ni tatang. Bay-anyo, igaedko ti agadal, tapno siakton ti agtrabaho para kadatayo. Ay, sapay la koma ngarud a, ta adda madiskitaran ni tatangmo. Ay, sayang met ti kinareggetmo a makaadal. kastoy a biag. Uray ania ti aramidek, saan latta a gumin-awa ti biagtayo. Ita, masikkog ti inauna nga anakta. Unayka ngaminen aya, lakay. Ta uray kasano ti panagsalukagmo, no dakes met ti aramidmo, awan pagmamaayanna. Gapu ta adayo ti parabur ti Dios kenka. Adu la amin dayta nga ibagbagam met. Sika ti ina dagiti annakta. Rumbeng koma a disiplinam ida. Dinakon pabasolan pay, Abelardo. Agbalbaliwka ketdin. Ikkatem ti kinamanagapalmo. Ta awan nasayaat nga itden ti dakes nga apal dita pusom. Ania? Oh, apay ngamin a napaidam ti gasat iti pamiliatayo? Isu nga apalak unay ni Vincent. Ta uray namin-anokon a dinadael ti mulana, nakapaadal latta iti anakna. Nabuslon latta ti parabur kenkuana. Tay nakunakon, lakay. Baliwamon ti naalas a galadmo. Awan mapasamak iti biagtayo no kastam lattan. Vincent. Ni, sika met gayam, Pare Abelardo. Ita man pay nga inasitgannak ditoy talon. Gapu ta adda kayatko nga ibaga kenka. Ania kadi dayta? Napateg sa ketdi a. Pakawanennak. Pare Vincent. Ania ti kayatmo a sawen? Ken apay nga agkiddawka iti pammakawan? Kua, pare. Aglonek. Siak ti nanglayus kadagiti mulam. Kasta metten a siak met laeng ti nangibulos iti nuangmo tapno arabenna dagiti mulam. Ken dagiti dadduma pay a saan a nasayaat a napasamak kadagiti mulmulam. Ania? Pare, sapay la koma ta mapakawannak. Ngem apay nga inaramidmo ti kasdiay? Ania kadi la unay ti nagbasolak kenka? Apalanka ngamin, pare. Kanayon a nabuslon ti parabur ti Dios iti pamiliam. Kanayon a nabuslon ti apitmo. Idinto ta siak, kanayonak a malugi tunggal agmulaak. Wenno saan, apag-isu laeng ti apitko. Apay a sika laeng ti parparaburan ti Dios, pare? Adda kadi pilpilienna nga ipaayan laeng kadagita? Ammom, pare, nagbiddutka. Ngamin, parparaburannaka met laeng ti Apo. Nalabit a saanmo laeng a makita gapu iti nalabes nga apalmo kaniak. Ania? Pare, umasidegka iti Dios. Kiddawem ti tulong ken asina. Ket makita ken mariknam ti panagbaliw ti biagmo. Dika agdanag. Napakawankan, Pare Abelardo. Agyamanak, pare. Ikarik, diakton uliten dagiti madi nga inar-aramidko. Agbalbaliwakon, pare. Ket ipangpangrunak metten ni Apo Dios. Awan ibunga ti nalabes nga apal. Dinto maparmek dagiti pudno a mamati iti Apo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.